weic Ziouv ziangh jienv oc. Ih hnoi hoc dauh yie oix dorh 58 yiemc Ging-Sou daaih njaaux yie norm ziangh hoc. Hnangv nor yie zuqc gorngv siepv nyei oc. Hnangv nor, weic Ziouv ziangh jienv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc. Weic Ziouv ziangh jienv oc. Maaih Ging-Sou nor koi mingh Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Mv baac yie jiez gorn doqc da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc liuz, yie doqc jienv mingh, yie gorngv jienv mingh duqv mi'aqv. Hnangv nor mv zeiz nor dangh mbuo doqc mv hingh oc. Hnangv nor, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Mbuo maaih jaa-sic nor mbuo koi mbuo jaa-sic daaih mangc jienv. Yie gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, m'zing laic wuov deix naaic mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic hungh heic nyei. Mv baac m'zing mv laic wuov deix nor mbuo koi mbuo jaa-sic daaih mangc jienv duqv mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc, zuangx gorx-youz aac, Baulo gorngv oc, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux, maiv zei aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv mbuo nyei kuv fienx dongh naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, meih daaih njoux yie mbuo, weic yie mbuo nyei zuiz meih zuqc daic, meih zuqc biopv jienv da'faam hnoi meih aengx nangh daaih. Se gorngv Ziouv maiv nangh daaih nor, yie mbuo sienx gengh maiv lamh longc hnangv meih Ging-Sou nyei waac gorngv nor. Mv baac zien sic se Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih weic Ziouv ziangh jienv. Yie mbuo za'gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Naaiv se kuv fienx bun taux yie mbuo. Weic Ziouv nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh daic mingh, maaih hnoi aengx nangh daaih, duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx aqv. Ziouv aah, meih ganh gorngv meih dongh bun daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Meih ganh gorngv meih zoux ziangx mi'aqv, nzoih zunh aqv. Yie mbuo sienx kaux Ziouv gorngv nyei waac. Yie mbuo sienx, yie mbuo yaac zipv Ziouv gorngv nyei waac. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo haiz nyei, bieqc yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei Ging-Sou, bun yie haih porv maaih gorn-buonv nyei doz, mengh nyei, bun maaih hnyouv mbenc, maaih hnyouv zipv hnangv ndau longx nyei ndau, zipv longx nyei nyim yiem ninh mbuo maengc. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang oc, Baulo ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv oc, muonc nyei taux Yesu daic aengx nangh daaih. Sienx liuz Yesu nyei mienh daic liuz yaac aengx haih nangh daaih. Naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx fim gorn-ndoqv, Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic, ninh daic liuz maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx kuv fienx. Kuv fienx se Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Yesu mv daic yaac mv nangh daaih nor, mbuo naaic mv haih duqv njoux. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx kuv fienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx kuv fienx dongh naaic aqv. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv. Se gorngv Yesu mv daic yaac mv nangh daaih nor, sienx maiv lamh longc. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc. Weic naaiv Yesu daic mingh aengx nangh daaih se jienv haic nyei gorn-ndoqv bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo zipv, bun mbuo sienx oc. Baulo ninh gorngv jienv meih, se gorngv mbuo mv sienx taux naaiv, mbuo mv haih duqv njoux oc. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Maaih zorng-zengx camv gorx gorngv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic, dongh Baulo fiev Ging-Sou ziangh hoc naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo haiz gong-zoh hnangv nor gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo haih mingh naaic. Ninh mbuo mv zuqc cai taux. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic yaac mv maaih mienh cai taux, weic zuqc ninh mbuo buatc taux mengh nyei. Ninh mbuo haiz mienh gorngv, ninh mbuo haih zaah mangc nyei, hnangv Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 32 yiemc. Yesu daic liuz nangh daaih naaic, mienh camv gorx buatc. Ninh daic liuz nangh daaih, mv daaih gorngv mienh camv gorx buatc, mienh camv gorx zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo doqc Matv^taai Sou 28 zaang da'hmz yiemc taux da'ziepc yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 34 yiemc, Maako Sou 16 zaang 12 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 36 mingh taux 43, Maako Sou 16 zaang 14 yiemc, Yo^han Sou 21 zaang da'yietv yiemc taux 24 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Maaih zorng-zengx camv gorx gorngv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo hiuv, mbuo sienx, mbuo yietc zipv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv se mbuo nyei kuv fienx orqc. Ih hnoi mbuo oix mangc taux buo nyungc, buo nyungc orqc. Weic haaix nyungc Yesu zuqc daic? Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ninh nangh daaih nyei mouz deic, ninh nangh daaih liuz naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Weic ninh nangh daaih weic Ziouv ziangh jienv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux sienx nyei mienh? Naaiv naaic mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Yesu daic nyei mouz deic. Yesu naaic, Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic? Ninh daic weic haaix nyungc? Mbuo dau taux naaic, Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic div mbuo orqc. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'ziepc yiemc, Ziouv longc ninh nyei, ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ninh daic div mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh daic weic div mbuo. Yesu daic da'nyeic nyungc, Yesu daic weic longc nziaamv zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Loz-ngaengc waac mbuo buatc, a'jang mbuo haiz taux daux gaux oc, loz-ngaengc waac saeng-kuv nyei nziaamv benx fangx nuqv taux Yesu Giduc ninh ba'gi yungh nyei nziaamv orqc. Hnangv nor nyei, daauv doix mienh zoux liuz zuiz, saeng-kuv oix zuqc daic, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv orqc. Mbuo buatc taux benx orqc gomv jienv zuiz hnangv. Mv baac Yesu Giduc ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh ziec ninh hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv ninh longc ninh nziaamv zuoqc mienh nyei nzuonx. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Yiem Hipv^lu Sou da'juov zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac orqc, hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec weic zuqc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv zuiz hnangv, mv baac mv haih guangc ndutv mbuo nyei zuiz. Mv baac Yesu daic weic longc ninh nyei nziaamv zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv orqc, bun mbuo mangc taux Yesu zoux ba'gi yungh dorn. Da'faam nyungc orqc, Yesu daic weic zoux ziec nyei ga'naaiv. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Lomaa Sou da'faam zaang 25 yiemc. Naaiv naaic fangx naaic hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo sienx Yesu oix daaih zoux nyei gong, ninh mbuo duqv njoux, ninh mbuo zuqc sienx. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc nyei jiu-baang, mbuo zuqc sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong, mbuo ziouc duqv njoux. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu daic weic div mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu. Ninh mv daan gorngv Yesu ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo jangx jienv zinh ndaangc naaic jiez gorn mv gaengh maaih zuiz coc naaic, baamh mienh caux Tin-Hungh naaic ninh mbuo jiu tong, maaih jiu tong nyei orqc. Mv baac baamh mienh ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo leih go Ziouv liuz, mbuo buatc taux zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh leih go. Mv baac liuz Yesu daaih daic orqc. Yesu daaih daic, Yesu daaih div, Yesu daaih zuoqc mbuo, daaih ziec weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Zaangc Diex aengx haih horpc hnyouv. Tin-Hungh ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo, mv baac mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic nqaengc nyei hnangv nor yiem naaiv Ging-Sou. Mv daan hnangv, mbuo buatc Yesu daic weic bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 19 yiemc gorngv, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Sienx Yesu oc, sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, zipv Yesu oc, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Jangx jienv oc, zuiz bun mbuo caux tin-dorngh Diex nqaeqv jienv. Mv baac Yesu oc, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc. Naaiv naaiv fangx hnangv nor nyei, zuiz naaic hnangv yietc diuh domh horngz nor. Liuz mbuo yiem mv bung oc, Tin-Hungh yiem mv bung nqaeqv jienv. Yesu naaic ninh zoux jouh oc, bun mbuo yiem mv bung oc haih mingh taux wuov bung. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux Yesu ninh jaax jienv jouh bun mbuo haih jiex taux tin-dorngh nyei jauv. Naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mingh tin-dorngh naaic hepc nyei jauv, mv baac Yesu zoux jauv bun mbuo mingh tin-dorngh. Naaiv fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Yesu daic weic mietc nzengc zuiz nyei fiem-fingx. Mouz laanh mienh se zuiz-mienh weic buo diuc oc. Mouz laanh mienh mbuo naaic yietc zungv benx zuiz-mienh weic buo diuc. Da'yietv nyungc oc, mbuo ganh ginv zoux nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 1 zaang 10 yiemc. Da'nyeic nyungc oc, zuiz nyei gorn yiem Aa^ndam nyei buonv daaih. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc. Da'faam nyungc oc, zuiz nyei fiem-fingx. 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang 5 yiemc. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Yie yiem maa nyei ga'sie yie yaac benx zuiz-mienh. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Mbuo maiv haih daaih zuqc njaaux fu'jueiv oc. Cuotv seix daaih hnangv mbuo buatc oc, zuiz-mienh nyei fiem-fingx mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yesu zuqc daic weic mietc nzengc zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nor, mbuo mv zuqc zuiz fiem-fingx gunv mbuo. Da'luoqc nyungc oc, Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax mienh zoux nyei zuiz. Hipv^lu Sou 10 zaang 4 yiemc gorngv, Weic zuqc Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Mbuo buatc taux oc, liuz yiem Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc, Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei zinh ndaangc. Mbuo muangx loz, zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mbuo buatc ndaangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic naaic, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Yiem tin deic douh daauv doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv. Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Mbuo buatc taux liuz nor ninh mbuo sienx naaic, ninh mbuo duqv njoux. Tin-Hungh mv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Ndaangc ziepc nzaangc jaax ninh mbuo sienx Yesu oix zoux nyei gong duqv njoux. Yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc mbuo zuqc sienx Yesu zoux ziangx nyei gong duqv njoux. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo dingh, mbuo hitv oc yiem Yesu zoux ziangx nyei gong. Da'cietv oc, Yesu daic weic dingc mienv nyei hungh, Saadaan, nyei zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox Saadaan oc, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn nyei daav win. Ninh gorngv taux mbuox mienv hnangv naaiv gorngv, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux nqo. Corc mbuo doqc yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc, mbuo buatc mengh oc, Saadaan kungx haih nyorqv Yesu nyei zaux nqo. Maaih eix leiz gorngv ninh kungx haih hoic Yesu, hoic Yesu, mv baac Yesu oix mborqv Saadaan nyei m'nqorngv huv mietc. Ninh gorngv oix mietc nzengc. Mborqv m'nqorngv huv naaic maaih eix leiz gorngv mietc, mietc bun cing gorngv ninh zuqc daic. Yiem Lomaa Sou 16 zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh oix, ninh gorngv oix ndamc Saadaan yiem meih mbuo nyei zaux-ndiev huv nzengc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo porv mengh ninh gorngv, ninh oix hnangv naaiv ndamc oc, oix caaiv huv nzengc. Mbuo buatc taux daic nyei qaqv dangh mbuo baaux nzung mbuo gorngv, weic Yesu ziangh jienv mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Daic qaqv mv haih gunv duqv Yesu. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv taux gorngv Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic. Yesu ganh njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv ninh zuqc daic aengx nangh daaih. Yiem Maako 3 zaang 31 yiemc, Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh nyei bieiv oc, caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu ganh zungv hnangv nor njaaux mengh nyei taux ninh sai-gorx mbuo oc. Liuz nzunc ninh daaih ei jienv naaic cuotv daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, Baulo ninh dau taux naaic taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, daic mingh nyei mienh, bun cing gorngv Yesu daic liuz nyei mouz deic haaix nyungc. Yesu daic liuz nangh daaih naaic ndongc haaix jienv oc. Ninh gorngv, yie mbuo zunh nyei kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc, meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic liuz aengx mv haih nangh daaih? Ih zanc mbuo haiz taux maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv yiem Ging-Sou gorngv sienx Yesu mienh daic liuz oc, mv norm ziangh hoc sienx Yesu mienh daic ninh mbuo qiex dangx oc, ninh mbuo sin leih ninh mbuo lingh wuonh oc, ninh mbuo nyei lingh wuonh nzuonx mingh yiem tin-dorngh, ninh mbuo sin zuqc biopv njiec ndau. Mv baac dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, ninh mbuo sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin oc. Mbuo zorqv mbuo doqc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang naaic mengh nyei. Sortv mbuo doqc Ging-Sou naaic sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv gorx. Weic naaiv yiem naaiv Ging-Sou nor, sienx Yesu mienh nzuonx seix naaic Ging-Sou gorngv njormh, njormh, njormh. Naaic hnangv nor hnangv ninh njormh hnangv, ninh mbuo nqipv ninh m'zing naaiv hnangv, ninh mbuo nungx ninh m'zing yiem tin-dorngh. Mv baac taux Yesu daaih nzunc ninh mbuo duqv siang-sin. Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh oc. Naaiv wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'13 yiemc. Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx se maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan naaiv hnangv, naaiv bun cing yie mbuo njaaux jaav, yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh, dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo. Weic Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx nor oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv daic liuz hnangv nor zoux se binc mbuo nyei sin loh, mbuo mv gunv loh, mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh daic yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux buov nyei jauv. Buov naaic yiem naaiv Ging-Sou nzunc nzunc dingc zuiz hnangv. Nzunc nzunc dingc zuiz yiem naaiv Ging-Sou oc. Weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih, mbuo nyei sin yiem nie nzuonx daaih zeix daaih oc, mbuo se aengx nzuonx nie. Weic naaiv mbuo nyei sienx Yesu mienh mbuo zangx fai mbuo biopv hnangv oc. Ei Ging-Sou nyei mienh, ei Ging-Sou nyei Yesu mienh oc hnangv nor. Maaih deix ninh mv ei Yesu Ging-Sou nyei mienh nor daaih hnangv nor nyei. Maaih camv nyei, mbuo gorngv taux Yesu naaic ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh naaic ganh nyungc. Maaih deix ninh mbuo sienx Yesu nor, mv baac ninh mbuo sienx ei Ging-Sou nyei Yesu. Maaih deix ninh mv zeiz sienx Ging-Sou nyei Yesu oc, ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo sienx Yesu hnangv. Nor mbuo nzauh jienv setv mueiz hnangv Ging-Sou gorngv, ninh mbuo gorngv, Ziouv, Ziouv, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, weic mbuo baamz zuiz, mbuo zoux orqv nyei sic. Mv baac dongh duqv njoux wuov deix, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac wuov deix hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo hnangv nor liuc leiz nzuonx seix naaic jienv haic bun taux mbuo, weic zuqc nzuonx seix mbuo hnangv nor liuc leiz naaic benx zingh ginx oc, weic zuqc benx biux mengh gorngv mbuo sienx. Mv dauh mienh ninh nyei sin-sei naaiv mv baac maaih hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux Yesu daic aengx nangh daaih nyei mouz deic naaic gengh jienv haic. So mbuo mangc Ging-Sou naaic, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc, ninh porv mengh nyei dorh jienv yie doqc wuov deix bun mbuo mangc. Ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc taux 19 naaic, Baulo dau taux naaic nyei mienh, se gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, se gorngv Yesu daic liuz nangh daaih oc, hnangv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo daic liuz aengx hnangv haaix nor? Baulo gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, mbuo zunh nyei kuv fienx naaic mv maaih gorn. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh daic naaic ninh guangc hnangv orqc. Mv baac zien sic naaic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx naaic yaac fih hnangv hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc, mbuo sienx gorngv Yesu daic mingh, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, ninh fungc haih njoux mbuo. Baulo gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv maaih deix mienh gorngv, o, mbuo daic mingh, mingh wuov ndaangc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorx hnangv haaix nor, dongh mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor mingh tin-dorngh. Ging-Sou gorngv fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem. Yesu gorngv, ih hnoi meih duqv caux yie yiem. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, sin daaih zuqc biopv njiec ndau nyei fai mingh zangx. Naaiv mengh nyei oc, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo Giduc nangh daaih, mbuo sienx yaac maiv lamh longc. Baulo ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, bun cing gorngv ninh mbuo njaaux naaic mv zien. Weic zuqc ninh mbuo njaaux gorngv Giduc daic liuz nangh daaih. Hnangv naaic Giduc daic liuz nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei maiv lamh longc, mbuo corc maaih zuiz nyei. Se gorngv Yesu mv daic liuz nangh daaih guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux zuiz-mienh oc, mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor, mbuo hnangv naaiv duqv yiem cing-nzengc Tin-Hungh nyei nza'hmien? Weic mbuo corc yiem zuiz nyei. Ninh gorngv se gorngv Yesu mv daic liuz aengx nangh daaih, ninh mv mietc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv jienv nyei oc, maaih camv mienh mbuo, maaih deix ninh mbuo njaaux jaauv deix ninh gorngv hnangv nor naaic meih sienx Yesu wuov zanc Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, yiem naaic mingh meih mv maaih zuiz mi'aqv. Yaac mv zeiz hnangv nor. Yiem naaic mingh wuov douc oc, meih dongh meih sienx Yesu norm ziangh hoc meih duqv Tin-Hungh guangc nzengc meih zuiz, fioux meih benx cing-nzengc daaih. Mv baac yiem naaic mingh wuov douc meih ziangh jienv naaiv baamh gen maaih ziangh hoc meih corc zoux zuiz, maaih ziangh hoc meih zoux dorngc. Haaix zanc meih zoux dorngc, meih zuqc nyiemc dongh meih zoux dorngc nyei, guangc dongh meih zoux dorngc nyei, tov Tin-Hungh fioux oc. Hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc nor. Naaiv naaiv gorngv hnangv nyei nor, hnangv mbuo maaiz siang-lui zuqv nor. Maaiz siang-lui daaih maaih deix mienh ninh mbuo mv nzox. Ninh mbuo maaiz siang-lui daaih ninh mbuo zuqv jienv oc. Mv baac zuqv lauh deix nor, deix hnoi lui la'hopv oc. Yietv zuqv nzunc i nzunc nor lui la'hopv fai oc nor, meih zuqc nzox. Nzox liuz meih zuqv, zuqv meih la'hopv nor meih zuqc nzox. Meih nyei maengc da'hnangv nor nyei. Da'hnangv yiem mbuo deic-bung nor, Janx zorqv mienh wuonx loh nor, meih zoux zuiz, ninh mbuo zorqv meih wuonx loh. Wuonx loh liuz cuotv daaih mv zeiz gorngv meih wuonx nzunc loh cuotv daaih yietc liuz mv zuqc wuonx aqv. Meih zoux zuiz mv zuqc wuonx aqv, mv zeiz oc. Se gorngv meih cuotv daaih meih daaih zoux longx jienv mingh meih mv zuqc wuonx. Mv baac cuotv daaih meih cuotv loh daaih meih zoux dorngc liuz meih zoux dorngc nor, ninh mbuo aengx zorqv meih wuonx nzunc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo maaih ziangh hoc dongh mbuo duqv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo zuiz, mbuo haih hingh jiex zuiz, zuiz nyei qaqv mv gunv taux mbuo mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv mengh nyei Ging-Sou njaaux daaih naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc mi'aqv. Mv baac sienx ndaangc, mbuo buatc sienx ndaangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix, fai ih zanc yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc nor, weic zuqc Yesu nangh oc, maaih hnoi mbuo yaac duqv nangh daaih. Hnangv 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang ninh gorngv, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc daic mingh nyei mienh nangh daaih, nangh ndaangc, ziangh jienv wuov deix oc, ziouc duqv goiv yienc yiem wuov ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh, se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv oc. Gorngv mbuo kungx sienx Tin-Hungh mienh weic mv seix maaih lamh hnamv, o, mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv baamh gen dongh mv seix hnangv nor, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih buangh zuqc nyei. Maaih deix corc sienx Tin-Hungh daaih gauh buangh zuqc ziex nyungc yaac maaih nyei. Se gorngv oc, se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo mv haih duqv njoux. Naaiv naaic mbuo buatc taux oc, naaiv jienv gorx bun mbuo, se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo buatc taux oc, mv haih tengx mbuo jiex daaih ih zanc caux nqa'haav hingv. Mv baac weic Yesu nangh daaih ninh haih tengx hnangv nor. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, Yesu ninh ganh gorngv, yie zuqc daic, yie zuqc nangh daaih da'faam hnoi. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh gorngv-baeqc mi'aqv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv oc, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh mv haih zoux daic fai gorngv njoux mbuo nyei gong. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh, Ging-Sou ninh gorngv maaih nzunc zuqc daic. Maaih nzunc zuqc daic oc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daic nzunc hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic nzunc hnangv oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo daic dongh norm ziangh hoc mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei sin caux mbuo lingh wuonh aengx duqv gapv jienv, duqv siang-sin, sin nangh daaih, mbuo daic nzunc. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Yesu oc, mbuo daic i nzunc. Norm sin oc, dongh ih zanc mbuo maaih jienv norm sin naaiv, yiem naaiv baamh gen mbuo daic. Mv baac liuz nqa'haav dongh oc, Yesu daaih, Tin-Hungh dingc zuiz oc, yiem wuov weic baeqc nyei weic wuov hnoi wuov oc, mbuo zuqc daic nzunc. Mv nzunc naaiv daic naaic yietc liuz leih Tin-Hungh. Yietc liuz leih Tin-Hungh oc. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz leih Tin-Hungh. Mbuo nyei sin yietc liuz leih Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv da'nyeic wuov nzunc daic, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Mv nzunc daic naaic hnangv nor. Daic naaic maaih eix leiz gorngv leih oc. Yiem naaiv sin daic naaic mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih hnangv nor. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo buatc taux mbuo maiv maaih kuv fienx, maiv maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv. Hnangv 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 8 yiemc, hnangv Lomaa Sou 4 zaang 25 yiemc. Ih hnoi ih zanc se gorngv Yesu mv zeiz daic liuz aengx nangh daaih, ih hnoi mbuo douc nyei, ih hnoi mbuo haiz nyei zungv zien mi'aqv. Mv baac zien sic oc, Yesu daic liuz nangh daaih, Weic naaic bun mbuo yienc nzengc nyungc-nyungc, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih nyungc-nyungc nzengc. Baulo ninh haih gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 mingh taux 23 yiemc, mv baac zien sic, zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc daaih ninh daic liuz aengx nangh daaih. Liuz dih hnoi mbuo daic liuz aengx nangh daaih, zorqv mbuo doqc siang-ngaengc waac mbuo buatc mengh nyei oc. Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih liuz ninh hnangv haaix nor? Ninh sin hnangv nor? Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv ziangh jienv duqv nangh daaih. Laaix Aa^ndam mbuo zuqc daic, weic Yesu mbuo duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix zuqc nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Hnangv nor zueih yietv zueih nyeic, corc mbuo doqc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo buatc oc, Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Haaix nyungc nangh? Lingh wuonh naaic maiv haih daic oc. Ging-Sou ninh gorngv, dih hnoi Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh gorngv nqa'haav Yesu Giduc aengx daaih nyei ziangh hoc, Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh daaih da'nyeic nzunc oc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv oix nangh daaih. Haaix nyungc nangh oc? Ih zanc norm ziangh hoc se gorngv haaix dauh nzuonx seix ndaangc Yesu daaih, mbuo nyei sin oix zuqc biopv njiec ndau fai zuqc zangx jienv wuov. Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh. Hnangv haaix nor haih hnangv nor, yie mv hiuv duqv. Mv baac Ging-Sou hnangv nor njaaux taux, hnangv haaix nor Tin-Hungh haih nongc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh nyei qiex bun mbuo maaih lingh wuonh daaih, bun mbuo benx baamh mienh oc. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv naaiv zeix. Tin-Hungh hnangv naaiv zeix lungh zeix ndau daaih oc, yie mv hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv hnangv naaiv zeix nyei oc. Hnangv nor, bun mbuo buatc taux nqaengc nyei, yiem naaiv naaic Ging-Sou naaic mengh nyei, Yesu zuqc jiu bun mienh daix oc, daic laaix mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou oc, 4 zaang 24 yiemc taux 25 yiemc. Bide mbuox Yiutai Mienh, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv mbuox taux Yiutai Mienh gorngv, meih mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, daix ninh daic. Mv baac ninh oc, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zoux bieiv zeiv yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun muangx ninh nyei waac nyei mienh. Singx Lingh yaac caux yie mbuo zoux zorng-zengx. Gong-Zoh Sou 5 zaang 30 yiemc mingh taux 31 yiemc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo mangc daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac naaiv mengh gorx. Weic naaiv oc, da'faam nyungc mbuo hoqc taux Yesu nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Yesu nangh daaih bun mbuo duqv njoux. Baulo hiuv duqv gorngv se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo mv haih duqv njoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang gorngv jienv mengh nyei oc. Weic naaiv Baulo gorngv se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Baulo ninh gorngv jienv mengh oc, meih mv haih duqv njoux se gorngv meih mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu, ninh gorngv se gorngv meih longc meih nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Maaih mienh camv nyei hnangv nor zoux nyei. Ninh mbuo nzuih nyiemc oc, o, meih gan jienv gorngv deix waac oc, meih sienx Yesu gan jienv gorngv deix waac, ninh mbuo nzuih nyiemc nyei. Mv baac jienv nyei mbuo doqc jienv mingh oc, ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv oc, mv baac meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Naaiv kuv fienx oc, Yesu daic liuz nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, meih sienx nyei mienh meih daic yaac nangh daaih. Naaiv naaic benx kuv fienx. Yesu nangh daaih oc, bun mbuo hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac se zien, Ging-Sou nyei waac se zien. Mbuo haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac weic zuqc Yesu gorngv, yie oix zuqc daic, da'faam hnoi yie oix zuqc nangh daaih. Yesu daic liuz Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo kaux duqv wuonv, mbuo sienx duqv. Hnangv yie gorngv, lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc sou. Mv baac nduqc buonv sou dongh lungh ndiev mienh camv jiex doqc. Nduqc buonv sou dongh mbuo longc 1000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc fiev daaih, longc 40 laanh mienh fiev daaih, mv maaih doix-dekc, doix-diuc nzengc. Se gorngv meih bieqc hnyouv Ging-Sou, mv daan hnangv, maaih nduqc buonv sou dongh se gorngv meih doqc liuz meih ei jienv zoux yienc meih nyei maengc. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong hnangv nor yienc. Mv maaih yietc nyungc sou meih doqc haih yienc meih. Meih nzauh meih doqc ganh nyungc sou haih orn meih hnyouv deix, orn camx baav hnangv, mv baac mv hnangv Ging-Sou. Meih buangh zuqc kouv naanc kuonx naanc nyei sic, meih haih doqc ganh nyungc sou tengx deix meih, mv baac mv hnangv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc. weic njaaux mbuo, weic hemx mbuo, weic zorc mbuo, weic gorngv mbuo. Yie se gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mienh mv benx, mv maaih nyungc waac haih njaaux duqv ninh mbuo longx. Se gorngv mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv maaih nyungc mienh ninh mbuo muangx. Naaiv mbuo buatc mv gunv gorngv zoux fu'jueiv baac, mbuo zoux domh mienh, mienh se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh waac njaaux ninh, ninh mv muangx oc. Meih dorh haaix nyungc waac ninh mv muangx. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn. Kungx Tin-Hungh haih bun ziangh maengc. Kungx Tin-Hungh haih hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo buatc taux mienv zieqv duqv Yesu nyei. Mienv hnangv naaiv gorngv, meih se yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn oc. Mienv buangh zuqc Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, meih dongh yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei Dorn. Maako Sou 5 zaang 7 yiemc. Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo haih hiuv duqv, mbuo yaac hiuv duqv, haih zieqv duqv, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo haih hiuv, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix daic se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuiz-mienh zoux zuiz leih go Tin-Hungh, maaih domh nqaeqv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac Yesu daaih zoux jouh bun mbuo zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Zaangc Diex, weic zuqc Zaangc Diex zanc-zanc lorz jienv mbuo. Naaiv nqaengc gorngv bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh maaih lamh hnamv. Yesu nangh daaih weic bun mbuo daic mingh aengx haih nangh daaih. Naaiv jienv gorqv, weic naaiv se gorngv mbuo zien-zien mbuo sienx Yesu nyei mienh, zien-zien mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, mbuo ei Ging-Sou Yesu mienh, yie mv buangh jiex haaix dauh mienh ninh mbuo gamh nziex taux daic. Mienh mv oix gorngv taux mienh daic oc. Ninh mbuo mienh daic ninh zungv mv oix gorngv ninh mbuo daic, ninh gorngv Janx daic nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo mienh hnangv nor nyei. Maaih deix mienh zungv oix gorngv taux daic joux waac, gorngv taux ndortv nor joux waac, mv dauh mienh ndortv mi'aqv loh nor aqv. Ninh mv oix gorngv taux daic, weic zuqc gorngv taux daic joux waac naaic bun ninh mbuo haih namx hnyouv, haih ndortv hnyouv oc. Mv baac zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh aah, Yesu nangh daaih weic bun mbuo daic mingh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh aah, mv daan gorngv ih zanc mbuo leih caamx baav hnangv. Ih zanc ninh mbuo mingh ndaangc tin-dorngh gengh hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo mingh ndaangc, Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo aengx nangh daaih gapv, mbuo yietc zungv aengx duqv caux ninh mbuo yietc zungv yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, kuv fienx hnangv naaiv gorngv, Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc, mbuo naaic maaih deix mienh gorngv, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nangh daaih? Se gorngv mienh daic mingh mv haih nangh daaih nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh mv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh, meih mbuo zunh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, mbuo sienx nyei mv maaih gorn-ndoqv. Maaih deix mienh gorngv, daic liuz mienh daaih ziangx lorqc maiv haih duqv nangh oc. Hnangv nor ninh mbuo sienx mv maaih gorn-ndoqv. Ninh mbuo njaaux Ging-Sou yaac mv doix-diuc. Yie haiz maaih ziex dauh maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu mienh, gorngv ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, ninh zungv mv hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv ndongc naaiv mengh zungv zuqc porv. Maaih mienh oix naaic, maaih mienh oix naaic, Baulo dau taux yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 yiemc gorngv, maaih mienh oix naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Ga'naaiv-hngongx aac, meih zuangx nyei nyim maiv huv, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangh nyei ga'naaiv zungh. Daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin se huv nyei. Daic mingh nyei sin oc, daic mingh aengx nangh daaih nyei sin se maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, nangh nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orqv nyei sin, ziouc maiv maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 taux 44 yiemc. Mbuo lauh lauh haiz nzunc mv yiemc Ging-Sou weic zuqc maaih mienh nzuonx seix mbuo gorngv taux naaiv oc. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor nangh daaih, ninh dau taux naaic, hnangv mbuo zuangx nyim nor. Nyim naaic mv zuangx njiec ndau mv haih guqc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei sin oc, ih zanc mbuo mv biopv njiec ndau naaic ninh mv haih guqc nyaah, mv haih duqv siang-sin. Mbuo zoux ndeic nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv nyim zuangx njiec nor, ninh huv daaih ninh guqc nyaah mi'aqv. Guqc nyaah daaih buatc ganh nyungc mi'aqv oc, mv hnangv nyim nor mi'aqv. Mbuo nyei sin yaac hnangv nor, zuangx njiec nyei sin, biopv njiec nyei sin. Naaiv se daaih gorngv mbuo biopv nor maah, mbuo mv buov oc, mbuo buatc taux hnangv zuangx nyim, mv maaih haaix dauh gorngv zorqv norm nyim daaih buov huv nzengc mingh, liemh mingh biopv. Mv maaih haaix dauh zoux naaic oc. Mbuo zoux ndeic mienh mv yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv buov naaic hnangv nor oc. Hnangv mienh zuangx nyim njiec ndau, mv maaih yietc dauh mienh, yie mv zoux njiec ndeic. Mv baac yie doqc, yie mv buatc jiex haaix dauh gorngv yie mbuo oix mingh buov, yie mbuo mingh zuangx nyim. Mv gunv mbuo zuangx haaix nyungc baac, maeqc fai ndoih fai dopc fai haaix nyungc baac, mbuo gorngv mbuo oix mingh zuangx haaix nyungc orqc, mbuo gorngv, o, mbuo dorh deix nyim daaih buov muonc nzengc, buov puon-puon nyei, buov daaih zoux deix hnangv saaiv nor orqc. Liuz buov liuz daaih mingh zuangx, mv maaih dauh zoux naaic. Mbuo siou jienv nyim, longx nyei nyim, an njiec ga'ndiev ndau daaih ninh se haih guqc nyaah daaih. Weic naaiv njaaux taux mbuo camv nyei mbuo sienx Yesu mienh, naaiv mbuo nzuonx seix naaic gengh jienv gorngv mbuo haaix nor liuc leiz. Mv zeiz gorngv benx hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv zuqc gaav zaeqv nyei zoux, mv baac mbuo zuqc zoux daaih longx nyei, benx zingh ginx bun taux mbuo sienx nyei jauv. 50 yiemc orqc, corc mbuo doqc jienv njiec nor mbuo buatc da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 50 yiemc gorngv, Gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, maaih orqv maaih nziaamv nyei sin maiv haih zipv Tin-Hungh, maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Haih huv nyei sin, haih huv haih waaic nyei sin yaac maiv haih nzipc, maiv haih huv nyei, maiv haih waaic nyei. Muangx longx yie oix gorngv naaiv deix waac gengh mbiaangx yangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix zuqc goiv yienc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv zuqc duqv goiv yienc nzengc. Weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin tiuv benx maiv haih daic nyei sin, haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin yaac tiuv benx maiv haih daic nyei sin. Wuov zanc ninh gorngv ziouc cuotv daaih doix diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc. Duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 50 mingh taux 54 yiemc. Ninh gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Haiz nzatc mbui wuov zanc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, daic mingh nyei mienh orqc, nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Yesu daaih dongh ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, dongh daic mingh nyei mienh caux jienv Yesu daaih. Haaix nyungc daic nyei mienh caux Yesu daaih? Ninh mbuo lingh wuonh orqc, caux jienv Yesu daaih. Liuz ninh mbuo nyei sin duqv nangh daaih gapv jienv orqc. Liuz wuov nzunc ziangh jienv nyei mienh orqc, ninh mbuo goiv yienc yiem ndaamv-lungh hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx nor, mbuo bun cing gorngv mbuo zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo. Yesu nangh daaih weic zoux daic caux nangh nyei mienh nyei Ziouv. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang da'juov yiemc. Yesu nangh orqc, nangh daaih orqc, Yesu daic liuz nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic, mbuo mienh waac gorngv zoux dauh dauh naaic, maaih eix leiz gorngv zoux benx fangx, zoux benx dongh wuov cash. Janx naaic ninh mbuo hnangv ninh mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv nor, ninh mbuo longc norm hieqv daaih zoux daaih orqc. Liuz hnangv mbuo zoux njuov nyei mienh wuov, mbuo zoux njuov mienh nor, ninh mbuo norm hieqv nor, ninh mbuo dox njuov an jienv naaic nor, dox daaih nor, njuov norm-norm fih hnangv nzengc. Yesu naaic hnangv nor nyei. Yesu daic liuz nangh daaih benx bun mbuo mangc taux gorngv dingc hnoi mbuo daic liuz hnangv daaih. Naaiv se da'yietv jiex wuov nzunc daic mingh aengx nangh daaih. Liuz naaiv orqc, hnangv yie gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sin gox jienv mingh, mbuo daic jienv njiec. Mv baac maaih hnoi orqc, mbuo duqv nangh daaih, yietc liuz caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh orqc, mv zuqc mun mv zuqc ngorc, duqv siang-sin. Naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh nqaengc nyei bun mbuo, weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc. Hnangv Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc, yie ganh zipv daaih, naaiv Tin-Hungh bun mbuox ninh dauh, ninh gorngv, yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox, mv zeiz mienh njaaux ninh orqc, mv baac dongh Tin-Hungh mbuox ninh nyei. Ninh gorngv mbuox mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex. Haaix nyungc gauh longc jienv? Jiex hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz biopv jienv, Yesu daic liuz zangx jienv orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc zuotc jienv ninh nyungc zoux. Naaiv maiv dorngx gorngv hnangv yie gorngv nor, zaangc zienh nyei mienh nor ninh mbuo buov. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor ninh mbuo buov weic zuqc zanc orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh ih zanc se gorngv mbuo gengh oix ei Ging-Sou naaic, mbuo gengh maiv zinh maiv nyaanh naaic, maaih hungh jaa ndau mbuo haih an biopv wuov zanc nyei. Mv baac mbuo yiem seix ziangh hoc mbuo zuqc liuc leiz ziangx dongh mv deix sic orqc. Nor mbuo nzuonx seix nor, weic zuqc nzuonx seix naaic biopv jaaix nor, mbuo nyei fu'jueiv mv zuqc ndortv haaix, weic zuqc mbuo ziangh seix ziangh hoc mbuo maaiz ziangx mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo haih hnangv nor liuc leiz ziangx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz yietc zungv orqc, yietc zungv sin zuqc daic. Weic Yesu orqc, mbuo duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo zipv yaac sienx kaux Yesu orqc, Ninh zoux nyei gong div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo nyei hnyouv yaac sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic hnangv nor, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo duqv njoux, weic zuqc mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv, weic zuqc mbuo sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Mbuo sienx gorngv torngv mbuo daic liuz, mbuo yaac duqv nangh daaih. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu ganh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc wuov dauh Ziouv. Yesu gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Yesu ganh zungv hnangv nor gorngv oc. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Se gorngv Yesu hnangv nor gorngv naaic, maaih deix mienh sienx Yesu mienh ninh zungv maiv hiuv duqv naaic. Ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mbuox taux mienh, mienh daic coc, ninh gorngv, Mv dauh mienh daic loh, buatc ninh mbuo nyiemv. Zien sic se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv dauh mienh nzuonx seix nor, mbuo ndoqc ninh mbuo nyei, mbuo leih ninh mbuo weic zuqc naaiv baamh gen oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh a'hneiv gorx weic zuqc haaix nyungc? Maaih hnoi mbuo aengx duqv buatc ninh mbuo. Yie mingh Janx nyei dorngx naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, biopv caux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ganh nyungc gorx. Nyeic hnoi naaic yie mbuo mingh nzunc nzunc yie mingh taux naaic, yie mv buatc jiex Janx nyiemv oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv jangx taux ninh mbuo die, ninh mbuo maa, ninh mbuo muoz-doic fai mv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv deix mienh mingh haaix, mienh mingh njien-youh wuov dorngx naaic, meih caux jienv ninh mbuo a'hneiv, meih mv zeiz nyiemv. Mv baac meih mienh mingh kouv nyei dorngx nor, meih zuqc bungx sing bungx qiex nyiemv. Meih mingh taux naaic meih buatc naaiv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv tin-dorngh fai deic nyuoqc mienh mingh nyei dorngx naaic hnangv nor, buatc ninh mbuo hnangv nor zoux sic, bungx sing bungx qiex nyiemv wuov deix oc, fai ninh mbuo buatc ninh mbuo njien-youh a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh wuov deix. Mbuo mangc duqv nqaengc nyei. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei, hnangv yie gorngv nor, Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic mbuo nyei, mv gunv mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo domh mienh fai mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv fai se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh wuov deix naaic, maaih hnoi ninh mbuo aengx nangh daaih nyei. Mv norm coc ninh mbuo daic naaic, ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, ninh mbuo ndutv mi'aqv oc, ninh mbuo sin leih ninh mbuo lingh wuonh. Maaih hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc, Yesu daaih da'yietv nzunc njoux mbuo, da'nyeic nzunc dorh mbuo oc. Mbuo aengx duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov. Weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh nzuonx tin-dorngh weic bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Yesu ninh gorngv, se gorngv yie mv nzuonx tin-dorngh nor, Singx Lingh mv njiec daaih caux mbuo yiem. Se gorngv ninh nzuonx tin-dorngh mingh, Singx Lingh mv daaih caux mbuo yiem. Mv baac weic zuqc ninh nzuonx tin-dorngh, Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Yo^han Sou 16 zaang da'7 ninh gorngv, Yie nzuonx mingh, Yesu gorngv, Yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, ninh mv nzuonx tin-dorngh nor, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Singx Lingh tengx mbuo dauh. Weic naaiv zien sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo mv zuqc tov gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem oc, weic zuqc Singx Lingh yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Oc, naaiv naaic jienv nyei, yiem loz-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh oc nyei njang-laangc njiec daaih yiem liuh, yiem wuov zaangc nyei liuh, yiem wuov buoqc zaangc nyei dorngx. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc, Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv jienv gorx Yesu ninh laengz jienv gorngv ninh nzuonx weic paaiv Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo mborqv daic, mbuo mienh waac faan gorngv mborqv daic Singx Lingh nyei douz nor, maaih eix leiz gorngv hnangv douz nor, hnangv douz nor meih jaa zorqv zaangh nor ninh douz jaa zieqc, zorqv zaangh nor douz jaa zieqc. Mv baac meih mv zorqv zaangh an meih nyei douz-nzauc nor, zoux douc nor douz daic jienv mingh. Meih mv doqc Tin-Hungh nyei waac, meih mv mbuoqc Tin-Hungh waac, meih mv muangx Tin-Hungh waac, meih mv ei Tin-Hungh waac naaic, meih mv zorqv zaangh an meih douz, douz daic jienv mingh. Mv baac corc meih mbuoqc Tin-Hungh waac, meih muangx Tin-Hungh waac, meih bun Singx Lingh gunv, meih bun Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc, ziangh Singx Lingh nyei biouv, jaa zoux meih jaa douz hnangv nor, meih mv mborqv daic Singx Lingh nyei douz, bun douz hnangv nor hiaangx daaih, meih ei jienv Tin-Hungh waac hnangv nor zoux. Yesu zoux ziangx ninh daaih zoux nyei gong oc, hnangv mbuo baaux nzung nor. Ninh zoux ziangx mi'aqv, nzoih zunh aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, zoux ziangx mi'aqv, nzoih zunh aqv. Ninh daaih njoux zuiz-mienh, zuoqc zuiz-mienh. Ninh daaih daic weic zuiz-mienh. Ninh nangh daaih bun cing i diuc jauv taux baamh mienh. Yesu daic liuz nangh daaih bun cing i diuc jauv taux baamh mienh. Meih haih mingh tin-dorngh fai haih mingh deic nyuoqc, yiem meih sienx fai mv sienx Yesu, yiem meih zipv fai mv zipv Yesu. Naaiv jienv gorngv Yesu, ninh mbuo ginv ngaengc Yesu fai ginv mbuoqc Yesu. Nqa'haav yietc liuz yiem nyei dorngx, ih zanc mbuo haih ginv. Naaiv hnangv nor, zorqv meih maaih qiex nyei ziangh hoc, meih maaih qangx nyei ziangh hoc meih haih ginv. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo haaix dauh zinh ndaangc yie faix haic gorngv, buatc mienh nzuonx seix nor, gorngv ninh mbuo mingh wuov ndaangc mbuo loh nor, mv hiuv duqv haaix ndaangc oc. Wuov ndaangc maaih i norm dorngx mingh. Wuov ndaangc naaic tin-dorngh fai deic nyuoqc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo za'gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Mbuo mv zuqc dingc zuiz, Mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic haaix nyungc orqc? Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo za'gengh oix ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx duqv siang-yungz jiex. Mbuo kaux Yesu, sienx Yesu, mbuo duqv siang-yungz jiex, duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv tin-dorngh nyei buonc. Naaiv se kuv fienx bun taux zuiz-mienh. Naaiv se orqc, Easter fai orqc nyei eix leiz. Naaiv se Yesu daic liuz nangh daaih nyei eix leiz bun taux mbuo. Hnangv Baulo gorngv taux yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang nor, meih mbuo maaih naaiv nyungc, mbuo duqv zipv naaiv nyungc kuv fienx nor, mv gunv mbuo nyei maengc haih buangh zuqc haaix nyungc sic, ih hnoi buangh jienv, a'hnoi buangh liuz aqv, ih hnoi buangh jienv fai njang hnoi buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih baengc maaih haaix nyungc mbuo nyei maengc haih ziangx fai orqc? Maaih camv nyei yie mbuo nzuonx jienv maengx orqc, nzuonx maengx yietv bieqc cingx daaih yietv faaux guaic hlang dien hnangv. Buatc maaih dauh jien muangx, yie zorqv yietc ga'naaiv zuotv jienv norm kuotv orqc, liuz buatc maaih dauh jien muangx huin nqaang nzuonx daaih, gorngv haaix nyungc mv hiuv, mbuox nyei maa yie muangx haiz, weic zuqc yie bungx daic nyei norm kuotv zuotv jienv orqc, muangx haiz. Buatc janx dongh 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 deix, aav dangh buatc janx guanh guanh nyei daaih. Aav dangh haiz ninh mbuo gorngv, O, yiem naaiv cingx daaih gu'nyuoz haaix dauh benx ndie-sai fai? Liuz aav dangh buatc lorqc, maaih biei biaa dauh ndie-sai zoux daaih, maaih deix zoux baeng ndie-sai, maaih deix zoux pou-tong ndie-sai, buatc japc japc taux daaih. Yie daaih zueiz jienv yiem nyei ndaangc orqc, liuz yie daaih mbuo mv haih nor zoux, mbuo daaih daux gaux hnangv. Mv baac liemh zeih buatc ninh mbuo baeng dauh lov cuotv daaih liuz, bungx njiec daaih, yietv bungx njiec naaiv gu'nyuoz mbuo zueiz nyei dorngx daaih, ninh nqorngv daaih yiem jienv nyei zaux. Ninh nqorngv daaih ndortv jienv nyei zaux liuz, dauh ndie-sai daaih zueiz jienv nyei zaux, hen bueic jienv nyei dieh. Buatc ninh citv cuiv cui daaih lov orqc, cui daaih lov buatc ninh mbuo japc japc nyei zoux. Buatc ninh ndatc ndatc nyei orqc, yie gorngv, O, daaih lov, yie mv buatc jiex gorngv yiem cingx daaih mienh nzuonx seix haiz jiex mienh, mv baac hnangv nor. Nor mv hiuv duqv naaiv zoux orqc, mv baac jangx taux naaic. Liuz dangh buatc ninh mbuo zoux zoux lauh nyei, liuz buatc ninh haiz ninh gorngv ninh lauh lauh, ninh mbuo dorh ziex nyungc an ninh buoz, dorh ziex nyungc daaih mingh zoux ninh orqc. Liuz buatc ninh bueix jienv lauh gorn daaih bueix jienv yietc diuh jauv, bueix jienv aav lamh taux dorngx orqc. Buatc ninh bueix jienv liuz nqa'haav ninh mbuo liepc nyei jiez sin daaih gorngv ninh nyei haaix nyungc longx deix aqv. Liuz janx gorngv dangh yie mbuo taux dorngx nor mv duqv gaengh cuotv, ndie-sai zuqc daaih dorh dauh ong cuotv ndaangc mingh, liuz yie mbuo cingx cuotv. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo mv hiuv duqv, mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Hnangv dauh janx nor, ninh bieqc cingx daaih ninh laaic duqv gorngv, O, ninh bieqc jienv nor longx deix deix nzuonx orqc. Yiem jienv nduqc dangh hnangv orqc. Ninh gorngv, Daaih mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc buatc ninh nyanc mv nyanc nyei. Mbuo nyei hnyouv nor, maaih diuh diuh ga'naaiv zaeqv zuqc mbuo nyei hnyouv nor, maaih yietc dien nziaamv mbuo zungv mangc mv buatc nyei zaeqv zuqc mbuo nyei hnyouv jauv, mbuo zungv nzuonx seix mi'aqv. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuoqc horngh peix fuc nyei. Mbuo mv laaic duqv gorngv mbuo naaic mv maaih yietc dauh mienh haih hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv bun meih maaih njang hnoi. Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun meih maaih ih zanc ih hnoi hnangv. Aav dangh mbuo zungv mv maaih. Weic naaic, se gorngv mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, yiem naaiv Easter naaiv oc, maaih qangx coc naaic, Ging-Sou ninh gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ging-Sou gorngv zaqc buangv zaqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn zungv zuqc ninh dingc zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc dingc zuiz, mv daan haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux ninh yietc liuz yiem. Ninh nyei Dorn zoux jouh bun mbuo yiem wuov domh mbaengx. Yie mv mingh jiex Grand Canyon, mv baac yie buatc mienh mingh taux wuov oc, domh mbaengx hlang gorx, mv maaih haaix nyungc jouh jiex duqv. Zuiz naaic gengh nqaeqv jienv mbuo, mv maaih haaix nyungc caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac Yesu zoux jouh jaax jienv. Yesu gorngv, Yie zoux jauv, zoux zien leiz yaac ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux yie mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ih hnoi ih zanc oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo haih bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong, sienx kaux Yesu Giduc, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo hiuv duqv mbuo duqv njoux nyei. Weic naaiv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih janx nyei waac gorngv security. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac. Meih hnangv nor zoux meih ziouc duqv njoux. Ninh mbuo mv zuqc cai gorngv, Mv duqv, yie mbuo gengh duqv njoux fai mv duqv njoux. Dongh deix naaic ninh mbuo mv gengh sienx Ging-Sou wuov nyungc Yesu, mv gengh sienx Ging-Sou dauh Yesu, weic zuqc ninh mbuo za'gengh mv hiuv duqv naaic. Weic naaiv tov mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, Baulo kuinx mbuo zuqc kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx. Mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en, weic Ziouv ziangh jienv. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux nzauh mi'aqv. Njang hnoi Ziouv ganh liuc leiz. Weic Ziouv ziangh jienv yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo duqv Ziouv zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo, ken yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Weic Ziouv ziangh jienv, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo zienh daic mingh ziangx mi'aqv. Mv baac yie mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, zaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei en gengh bun taux yie mbuo naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen, mv baac yie mbuo zuqc mangc taux wuov ndaangc hingv dongh yie mbuo yietc liuz duqv caux Ziouv yiem yie mbuo tin-dorngh. Dongh yie mbuo nyei sin zuqc zuangx njiec hnangv nyim nor, dongh yie mbuo guqc nyaah nyei ziangh hoc, Ziouv daaih nyei ziangh hoc hnangv nyim zuqc guqc nyaah daaih, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem, duqv siang-sin. Yie mbuo mangc jienv norm hnoi, zuov jienv norm hnoi ziangh hoc, yiem naaiv baamh gen yie mbuo gengh maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc kouv naanc nyei sic. Mv baac weic zuqc yie mbuo yangh mv diuh jauv yiem naaiv baamh gen naaiv, mingh tin-dorngh jauv gengh hepc yaac aqc duqv yangh. Mv baac mingh taux dorngx gengh za'gengh orn-lorqc haic. Weic naaic bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo yangh nyei. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo mbuoqc Ziouv, sienx Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx bun yie mbuo longc weic Ziouv. Maaih deix maaih zoqc deix, maaih deix maaih camv deix, yie mbuo mv hiuv duqv. Kungx Ziouv ganh hiuv duqv hnangv. Yie mbuo mv maaih daaih laaic duqv gorngv yie mbuo maaih gauh lauh gauh laanh mienh. Mv baac ih hnoi ih zanc yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo longc weic Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.